Ia, e i ai le talitonuga Samoa o lea foi ua amatalia o le polokalame lona 5, lona 4. Polokalame lona 4 lenei o lau auaunaga fou ua taua o le lupe faalele o le tapenaina i Aso Sa taitasi. Ia, ou te manatu Samoa, faafetai i le Atua ona ua maua foi lenei laolao e faaauau ai le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou. Ia, e matou te faatalofa atu ai Samoa po o fea lava ia le tuluiga, le tafa o lenei kelope ma lenei lalolagi o lo o mafai ona e maua mai ai ia le auaunaga faifaipea a lau siufofoga o le taeao fou. Matou te faatalofa atu ia te oe le Suafa Manumalo Keriso Iesu, ia feagai ma le Aso Sa, le aso paia o lo tatou Matai, ia feagai ma Amerika, o ona territory. E le talitonuga o lena ua ua aso gafua nisi vaega o le lalolagi, ia ona o le eseesega lava i le tatou faitau i le kalena ma le faakalenaina e le lalolagi o i latou ia na latou fua tapenaina ia le taimi o le lalolagi e afua mai le kalena i tausaga e tele ua mavae atu. Ia, e ui lava la i lea eseesega, ae laugatasia uma lava i tatou i le pule faasoa a lo tatou Matai. O le soifua laulelei ia i ina, a o le ola i inei i le matou itulagi. Ia le Atua ua maea foi polokalame o lenei Aso Sa i inei Amerika lava ia, e le gata o le uluina o le upu a le Atua i so o se fatafaitaulaga i lana aufaigaluega sa tutulalai. Ioe, i lenei aso i so o se ekalesia, ia po o le a lava le talitonuga, ia a o lea lava sa mautinoa, ia o le Aso Sa lenei nei ia i matou, o lea faatoa le leva ona tuua mai ia sauniga ma lotu. Ia, ae ona e i ai le tatou Malo o lenei afiafi, mafua ai ia ona agai mai loa i le fale, taumafai loa e amatalia le tatou polokalame. Ua le fai ai sina malologa ia po o sina emo laitiiti, ia te uta fefe le mea lea o le emo atu lava ma emo emo atu ai lava. 2, 3 itula o moe, ia pei o le mea lena o le a tatou taumafai lava ia faia le tatou polokalame mo le taimi nei. Faafetai tele le Atua lo matou Tama i lou agalelei faasoa i lo matou ola. Malo pule, faafetai le alofa. O le faasagi ma le faamanu e tuuina atu ia te oe i lenei taimi. Tele fuafuaga, tele lavasiga a lau Matagaluega, o lea faatoa taape atu le fuamanusina i lenei aso ina ua maea ai ia le feagai ai o le aufaigaluega totofi a le Atua mai lava i le taitai seia paia i oe vasega o toeaiina, paia le vasega o faifeau, ia ua ane i tagata lotu. Faafetai i lou alofa ua faamaeaina lenei 3 aso o le vaiaso feagai le Matagaluega a Amerika, ia ma ana fonotaga, mafutaga faale-autalavou, ia ua faaiuina ma le manuia i lenei aso. Ia Tamae, e le uma le agaga faafetai ia te oe ona o au faiga matalasi i lo matou ola, faataunuuina mea o manatu ma manao i ai le tagata. Ia, a o se taimi foi e faafoi atu le viiga ma le faafetai ia te oe, tusa o lou agalelei ma lou alofa faifaipea i le tagata le tonu ma le agasala. Ia, e i ai lenei aso Tamae, taumafai atu le agaga faafetai tele. Ia, o i ai foi le lagona Tamae, valaau lava ma le faaaloalo i lou agaga paia o lo matou fesoasoani sili e tautoalua, ia le auaunaga o lenei afiafi. Faapea foi ona valaau ia mafai ona iu atu mea uma lava ia te oe. O a ni mea ua matou mafai ona faatinoina lenei weekend, Aso Faraile, Aso Toonai ma lenei aso, O a mea ua mafai ona faatino e le malosi ma le iloa o le tagata, a ia o matou faia ma le mautinoa, pe ana leai lou mafutaina e le faataunuuina nei fuafuaga uma i le manuia. Ia, viia lau afio, a ia aua lava o matou tagata. Alofagia i latou au auauna le Afioga i le Faatonu, Toeaina Faatonu ma lana Ekalesia, o nisi o toeaiina ma latou Ekalesia, o faifeau, toe faimalaga atu Utah, Seattle, Oregon, ia pei o Las Vegas, tamae, alofagia lo latou soifua i luga o le ala, i luga o vaalele, taitai ma le manuia i latou le toe foi atu i o latou aiga ma Ekalesia faamuli mai. Ia, i totonu foi o le Pulega Tutotonu i lana aufaigaluega, toeaiina, susuga i faifeau, ia taape ae, ioe, foi le manu i le tuasivi ma si ana i'a. Nei vaiaso atoa, le weekend atoa sa feagai ai, ia e le gata o Bible studies, o siva ma faafiafiaga, o le tapenaina o le tu ma le agaifanua e ala i lana ava i le usualele i le ava sa faatinoina i le aso ananafi ma fuafuaga uma. Faafetai tele le Atua, faafetai foi i le fanau sa faatinoina nei mea, aua e moi lava o matou le aumatutua, ia pei o nai tupulaga talavou lava le agaga moni ma le agaga tonu o le aso ma lenei weekend. Faafetai mo lenei mafutaga taape ma le manuia. Ia, tatou ma lau afio i lenei aso, faamagalo i matou uma Tama i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia, e i ai le talitonuga Samoa o lea ua uma ona ave le tatou le viiga o le Atua. Ioe, pei lava ona ou taumafai atu, e moi lava o lea foi faatoa omai i lotu ma uma mai tapenaga o lenei Aso Sa, e le mafai lava ona aveesea le agaga faafetai. E eseese mea, eseese taimi. Lea foi ua ou saofai i lenei taimi, e ese foi le platform lea ua ou saofai ai, ese mai i le mea sa tumutumu ai nei, Aso Faraile, o ananafi, o le aso, 3 aso. Ioe. Ae matuai o au lava ia aoga. Ioe, o se mea aoga tele le gata i le fanau iti, o aulotu taitasi, o pulega taitasi, ia a o le lautelega o tagata lotu ma lana aufaigaluega. Faafetai foi ia i latou na taulamua i le tapenaina o lenei faamoemoe, komiti mai le itu i Matu, pulega i Matu, komiti mai le pulega i Sasae, ia ma le komiti mai ia i matou i nei tutotonu, ia pei o lea sa taitai ai ia le faifeau, le susuga i le faafeagaiga, ia o le le o lo o taitai i le matou ekalesia, susuga ia Samuelu ma le faletua ia Mane, ia o Uamuli ma o le susuga ia Uamuli ma le faletua mai Utah, ia a o le foi o Pouono, ia ma le faletua ia Herema mai i le itu i Sasae po o le pulega i Sasae. Latou ia sa ioe pei la taumafai e tuufaatasia, ia ma taumafai e fai mai aoga mea tamaiti i lena taimi ina ua po o le Iuni, se taimi o Iuni ina ua tuua aoga, ia na amata tapena mai loa i ina. Toe faaauau lau talanoa i le vaega lea pe a maea ia lau faatalofa atu Samoa ia te oe. O le Aso Sa lenei ia i matou i nei, ua lea ua ou vaai atu i le tatou taimi, o lea o le a afa le itula e 5. Ioe, o le 6 e taunuu mai ai le tatou Malo, ia le susuga po o le fetalaiga ia Vaa Aoao Salumalo Alofi Po, o le sui faaolioli o le itumalo o Gagaemauga Nu.1. O i ina lea e tu mai ai ia le afioga i le Sui Palemia. ia le afioga ia Tuala Iosefo, ioe, na lea o lo o tulai mai ai taimi nei, o lea ua tamoe i lalo o le faamalu o le Samoa ua potopoto po o le Samoa Uniting Party. Ioe, ia, a o lea la o le a o le susuga po o le fetalaiga i le ia Vaaoao, ia, e le gata o ia o le sui tauva i lalo o le faamalu o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi mo lea itumalo, ia o le sui mai Saleaula, si o pule matua o Puleono Salafai, ia mai Saleaula. Ia, o ia la lena lea o le a uiina ia le nofoa o lea foi itumalo Gagaemauga muamua. Ia, o le tala le ono e maua ai so ma avanoa, ia, ma lana, e le gata foi la o le sui tauva, a o ia lava o le aao tusitusi o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Oi, taimi la nei le lua pulou lea ua pulou ai ia le afioga i le failautusi, aao tusitusi, ia toe agai mai e tamoe o ia o le sui tauva o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, mo le itumalo faapalota. Manatua o aso ia sa tatou taua o itumalo faaalaalafaga. Ua le o toe i ai le tauga lena ona o le fesuiaiga ua faafuainumera ai ma ua taua ai o le itumalo faapalota o Gagaemauga 1. Ia, i se taimi ona lau toe agai mai pea i le matou faamoemoe o lenei 3 aso. Le aso Faraile sa feagai ai ia le Matagaluega ma lana fale tofiga. Ioe, o le vaega o le atinae o le lotu i ona itu uma, talanoa ai le atinae mea tau fai ai pepa ai latou feagai ma le mataupu silisili. Ia, tulaga faapena, ia talanoaina foi le tulaga o le atinae po o fea o taoto ai le tulaga tau tupe a le Matagaluega i Amerika, ia ma mea o fesoasoani mai le Ekalesia Aoao i nisi o Ekalesia i inei, e pei o tele lava mea na talanoaina, ia ma le tele o fuafuaga. Ia pei o lea ua amata ona talanoa mea o le tausaga fou, lea e le i taitai uma ia lenei tausaga, a o aga lava na, ia o mea nei o tau o fale tofiga. Ia, ua i ai foi nai fai ai foi le fale tofiga o le felaugaaiga a matou nei o aoao. Ia, o lo o aafia uma ai maua e toalua, o aoao e toalua o le matou foi pulega, le isi e alu i Utah, o le isi e alu i Las Vegas. Ia pei o nai tala na o le aso Faraile o ananafi, sa ou i ai i le taeao, ioe, ina ua vave alu ese foi la, ia ona e le i e tau nofo lava ae tulaga foi le faaeteete, e tau i ai le faaeteetega i mea o mea tumutumu. I ai la ananafi ona e manaia le fale nei, e tele le fale, po o le a le toatele na i ai lava nai avanoa, a o le aso la ananafi, ia ma tumu, faafetai ai i autalavou, oka le tumu, ua le taitai ona talafeagai le fale, ia ma le crowd o tagata na i ai ananafi. Uma le lotu i le taeao, sosoo ma taaloga a le autalavou, ia ona taape mai loa laia lea, toe sauni, toe o atu le ta o le 3, ia alu loa. Atonu na ua matamata nisi i mea o siva ia na faatino ananafi e autalavou. Ioe. Ia, ou te le i matamata ai la, o le lua nai vaega na ou matamata ai i luga o le TV, ia, a ou tago lava la au e togi, ia, o lau lea togi, e le faapea ua ou fai atu a mea na fai faatauva pe na fai i faamasinoga. Ia, e le faaituau foi la lau, ae ou te talanoa sao atu lava la i mea na ou matamata i ai i luga o le TV. Ioe, e sili lava la si a matou, ioe, ia le foi, ia le pulega tutotonu. Matagofie, matagofie. Ia, oo foi la nei, oo foi la nei i le evangelia. Oka, oka se matagofie. Ia e faapena foi, o lea foi fai atu na o au lava, o lau lava lea, e le faapea na fai se, lau lava lea togi na o au. Ia e sili foi ia le tutotonu, tusa pe tasi le lua nai point e valavala ai, ia ma le pulega sae. Faafetai foi i le latou taumafai, ae o le uiga lena o lau tala i le mafutaga sa i ai le tatou polokalame i lenei 3 aso o le vaiaso. Oka le matagofie. Mau pe ana i ai sina taimi foi lele e tau e pue lelei ai ata ia na o faamoemoe. Ananafi ma ananei, leai se mea na faaletonu. O aso ananafi, ia, o le vaega o le autalavou pei o ia lea o lo o taitaia le vasega o autalavou o le Matagaluega i inei i Amerika, ia o le susuga i le faifeau nofoaiga. Ia, e faifeau Samoa faanofoaiga, ia o le susuga ia Tuiaana Sagaga. Pei o ia lena sa e faauluulu i ai le vaega o autalavou i Amerika atoa. Ia lea ua uma ona ou faailoa atu o le susuga ia Uamuli Sua ma le faletua mai Utah, o ia o laua na na taitaia ia le la foi le latou foi pulega mai matua, o le susuga ia Pouono ma le faletua ia Herema, ia le latou pulega mai Sasae. Na ua i ai le latou toeaina fou, ia o le susuga ia Filo Tauaivale, ina ua faamalolo ia le susuga ia Makerusa Borotesano, ia ma le faletua ia Tea. Ia o faifeau mai fea i nei matou tutotonu, ia o le matou faifeau susuga i le faafeagaiga ia Samuelu ma le faletua ia Mane, pei o laua na sa faauluulu i ai ia autalavou ma le tapenaga, ia o mea nei a le autalavou i lenei 3 aso. Me le le faaitiitia e le gata foi la ia i latou, a o i latou na aoina siva, aoina faaevagelia, e matautia. Pei lava lea ua faatoa ta nofo sao i Amerika foi lele ua tau le pei o mea foi ia e ta te o atu tatou siva i nei, ia e le faatusatusalia i minoi e tamaiti la i Samoa. Ia pei o Niu Sila foi, o le taimi muamua lenei ua tilotilo ai. Ai la pei ua tau siitia le level o tulaga, ioe, e gata i le au musicians, a o i latou foi na faatino tamaiti e amata mai ai le 6, 7, 8 tausaga seia paia lava i le 20 ma ona tupu. Ia sa i ai foi nai young couples sa involve ai totonu, a o le manaia lena ma le matagofie. Ia pei o lea ua ou talatala atu nai mea sa tutupu i le matou foi Matagaluega i Amerika nei. Momoli tele atu le agaga faafetai i le susuga i le toeaina faatonu fou mai lana nofoaiga, o lea e le i atoa ia se 6 masina o lana nofoaiga, o ia o le faatonu po o le toeaina faatonu o le Matagaluega a Amerika. Ia ona sosoo mai loa laia lea ma le sasi o toeaina fou, o lea ua sui tulaga i le faatonu talu ai, po o le toeaina faatonu, ia o le susuga ia Filo Tauivale, ia o le toeaina fou lena e faaopoopo, ia ma le toeaina o le matou pulega, le susuga ia Leaoga Tanuvasa, ua silia ma le tausaga i le 2 tausaga talu ona avea ma toeaina. Ia e latou te faapea mai lava la e fou le latou nofoaiga i le tapenaina o le faamoemoe i lenei 3 aso. Ia ae le i vaaia ai ni foliga fou, vaaia ai foliga ua leva tagata o le galuega ma le valaauina. Matagofie foi le tulai mai o le susuga ia le susuga i le faifeau toeaina faatonu ia Saitumua Tafaoalii, ioe, o lo o tausia le galuega i luga i Utah. Ia pei e manaia foi lona ia tulai mai. E eseese uma lava tapenaga a le Atua i so o se tagata. Tasi lena mea matagofie, ioe, a uma atu lea faapea, ia ailoga pe faapefea le tulai mai o lea, ailoga. Ia lea o le taimi muamua lenei faatoa tulai ai foi ia le susuga i le toeaina faatonu o ana mataupu na talanoaina. O ia foi la na tapenaina le lauga autu o lenei aso. Ioe, matagofie uma le lotu faataape i vaega o faiaoga aoga Aso Sa, o ese le autalavou i young adults, o ese le aumatutua, o ese matua parents, o vaega la o parents sa ou saofai ai. Fai le matou pepa, o le pepa na taitai ai e le susuga ia Amosa, ioe, Iopu Amosa, ia pei o le faifeau faanofoaiga. O ia lena sa na faia le pepa a matou matua, tama ma tina le au matutua. Ia pei o le mataupu na faatalanoaina o le alofa. O le mataupu na ia sa aumai ai foi la e le alii ia ituaiga alofa eseese foi e talanoa i ai le ia le Tusi Paia, 3 pe 4 alofa na ioe, e i ai le filio, agape, eros, o ai lea ma le isi mea na e fa. Le i se isi mea e fa ia i ituaiga alofa eseese storge. Ia, e pei faapena le matou pepa. Manaia la le faafoeina foi e sialii, ia, ae le i lava le taimi. Toatele i latou na fia fai ia latou manatu, ia, ae le i lava le taimi. Toa laiti foi nai uso faifeau sa lagolago i ai i le pepa faamataupu silisili sa feagai ia ma le susuga i le faifeau faanofoaiga. Ia, pau lava si ona pona, ona e moi a tele le fale, ia, e tau echo laitiiti, tau echo laitiiti, ma e le o lava le space foi lele e mafai, ia, tau le lagona le matou pito. A talanoa foi le microphone, ia, e faalogo uma mai lava le isi, ia, vavao mai la, ia, aveese le microphone, ia, ma ma i latou, ma i matou, si faifeau sa na taitaia, sa faia le pepa o le matou foi vaega. O nai faifeau o le a ou toe taua pea suafa o le aufaigaluega e toa-15, e 3 pulega, 5 falesa po o aulotu i le pulega e tasi, 35, 15 falesa na fausia ai ia le mafutaga lenei i le aso ananafi, o le aso Faraile ma le aso. O le susuga ia Saitumua Tafaoalii o le ua fai ma taitai o le Matagaluega Amerika o le Toeaina Faatonu Suitulaga ia Makerusa Protesano, ia, so o le susuga ia Leaoga Tanuvasa o le Toeaina i le Pulega Tutotonu, ia, e i luga i le vaega i luga fea le igoa o le falesa, fea le igoa o le lotu. Ia, e luga puse fai mea o la Puente, e i ai le aulotu lea. Ia, o le susuga ia Uamuli Sua ma le faletua, ia, o le faifeau Samoa mai luga i Utah. Elisaia Tagiilima, faifeau Samoa ma le faletua mai Las Vegas. Ia, o Selulo Lagoo, faifeau Samoa ma le faletua, ia, o lo o galulue foi i se tasi lua ekalesia mai Las Vegas. Ia, o le susuga ia Time Laufili ma le faletua ia Nerissa, ia, o lo o galulue i Long Beach foi i le ekalesia a le Taeao Fou. Ia, faapena foi ia le alii o Petero Taufagu ma le faletua i le ekalesia Le Vai o le Ola i Lakewood, i le aai o Lakewood, ia, o lo o i ai. Ia, ma le matou ma le susuga i le Toeaina fou lea faatoa atoa nei le masina talu ona faaee i ai ia le tofi toeaina, ia, o le susuga ia Filo Tauaivale. Ioe, o le matou ekalesia Siufofoga o le Taeao Fou, ia, o taitai na o autalavou i inei i le Pulega Tutotonu, ia, o le susuga ia Samuelu Apatiti ma le faletua ia Mane Afutiti. Ia, pei o nai tala na e fai, ia, o lau vaai, o lau toniga lava lea na ou sau maau ananei i le lotu. Na pau le mea lea na aveese o le fusiua. A o Ofu nei, le pine lea, ia, o le pine lea o le logo lea a le autalavou aoao, e le na o se logo a matou i nei i California, logo a le mea tau autalavou a le Ekalesia Aoao. Ia la i ai le pine lea, ia, nei, o siata ula, e le i ai, e le i lavea le toniga i lenei, ia ma le ofu paepae i luga, ie la, leaga e le mafai ona ou tuu atu i luga lea, ia. Pei o nai vaega uma ia e au pea ona agai i ai sau. Ia na uma loa la le lauga matagofie na saunia e le toeaina faatonu ia Saitumua Tafaoalii, ia ona aumai loa lea o le avanoa. Sa i ai foi la le matou guest speaker, o le susuga i le faifeau tamaitai mai le UCC po o le United Church of Christ, o le tamaitai faifeau o lona suafa o Rachel, Rachel Pryor, Rachel Pryor. Ia, pe uma e tau na e sao lou tala e fai atu. Ia, sa fai foi la le tala a le manaia ia o lona taumafai e aumai le tala foi lele, who is Jesus? Who is Jesus? E le i aumai e sao la le tali a le tamaitai, ae na ia faataamilo solo i le reaction a le tagata feagai ma le olaga. Ioe, tusa o lana faamatalatala taitasi o mea uma ia e afua mai le talavou, ia ma mea e agai ai le soifua o le tagata, ia ma tatou vaaia ai, ioe, e le i tali vave mai le tamaitai a mea pe i ai le tatou talitonuga o Iesu o le Atua. Ioe, a o lona faamatalatala mai o le aotelega ma mea e agai ai le soifua o le tagata, o i ina e faamatala ai, ioe, o Iesu o le Atua. A le uiga o lau tala, aua ana pei foi la sau se isi pe tua ese faiaoga sa faapea, o ai Iesu? Ia fai atu loa tamaiti pau ala le tali sao mai e le faifeau, le a foi, e le faiaoga sa. Ia, o Iesu o le Atua. O le tali masani o le Atua, o Iesu, o le Atua liutino tagata. Ae manaia foi la ia le folasaga foi a le tamaitai e faamatala mai i le uiga o le olaga feagai ma le tagata. O lana commitment, o a mea e agai ai, ia e faapena e faamatala mai i lou olaga i aso taitasi ma aso uma o lou soifua, ia le mea tau o le Iesu Keriso. Ioe. So le e taua o le o siana maua siana 5 minute pe le i atoa foi siana 5 minute a o le i faia ia le a foi ia le lauga faapitoa o le aso. Sa faitau Tusi Paia ia le autalavou. Sa faitau Tusi Paia, sa tatalo ia sui o le autalavou mai Matagaluega uma. Le gata foi la ina tatalo le autalavou, faitau le Tusi Paia. Ae i ai la sina mea na tausai ai le taitai. Ioe, ia le tama faatonu, toeaina faatonu o le Matagaluega. Ia te au lava ia, e mafai ona sao. E mafai ona sao. Le taua, e ese le taua o le mea lea o le tapenaga. O le taua, leaga o lou vaisu foi le mea lea o le tapena sole. Ioe, e masani ai nisi o le matou foi, ta te musu a le mea e oo a sina tamai mea se faaletonu. E sao la le sa'i a le toeaina faatonu. Ua tapena atu e komiti ia lana le faasologa o le lotu. Avatu sao a, e oo a i le faitauga o vailaina, pei o lea ua faatonu atu e le komiti ia le susuga i le toeaina faatonu o le mea lea e te faia ma e aunoa ma le fesili i le toeaina faatonu o ia e taitai. So which is very true. A o mea ia mo le lumanai. Mo le lumanai. Ia, ona tatou iloa ai laia lea. Po o ai lava mai o tatou, e i ai lava le asa. E i ai lava le taimi e sasi ai, e lape ai le vaai. A o mea ia, e ao ona aoaoina, ioe, we learn as we go along. Pe te toeaina, e sasi. Pe te faifeau, e sasi. Pe te aoao fesoasoani, e te sasi. Pe te tiakono, e sasi. E sasi uma tatou e i ai taimi e lapelapea ai le tautua ma le auaunaga. A tatou o foi la i le itu faasalamausau, ia se mea o le sasi tatou te vaai ai. A o le mea sili ona taua, o le aoao mai i le sasi, o le aoao mai i le lape. O a mea ua lapelapea ai, learn from it. Ae le o le taumafai foi lele e fai atu ae tau mimilo ai le isi. Taua ia nei mea. O le taua ia. A faatonu mai foi la tatou, ia, lelei lava le faalogo ma talia. Aisea? Leaga o le tatou, e le o sau le Atua e taitai tatou. Atofa i le Atua le isi tagata, taitai i le isi tagata. Ae faalagolago i le a? I le agaga o le Atua e taitai ai tatou. Sa fia fai lava sou manatu i le matou pepa. O le a le alofa? Ia leaga lea la ua tatai i le feagaiga fou ma le faamatalatala mai o alofa lea o le filio, o le alisi agape, Frost, le a le toe vaai atu i au notes. Pei o ituaiga alofa ia. A o le mea manino i alofa ia, mea na e masani lava Samoa na ou talanoa i le mea lea o le nature, natura. Tatou te olo i le tama lena, tatou lola laia lea, i le upu lava ia o le alofa. E le tatau ona tatou talanoa i le upu o le alofa e aunoa ma le malamalama i lau lava gagana. O le a le upu alofa? Faafefea na tupu le upu fealofani? Faafefea na maua le upu ina ua fai mai, afio Iesu i le lagi e fai mai, ia outou fealofani. Numera tele. A o le a le root word ngai ko? Alofa. Ioe. So le, e tau te vaai la i le upu a Samoa e faamatala i le alofa. Leaga e le mafai ona tatou o faamatala le upu Eperu. E le mafai ona tatou o faamatala le upu Eleni. E aunoa ma le malamalama i la tatou lava gagana. E amata atu i ina. Ioe. E faafefea la ona faamatala? E te alo mai ou alo atu. Faafesagai mata. Totonu ai o le lio faa-Samoa, le mafua ai le sitting foi lele, set mai le sitting tonu o le fale. E alofa, faasaga mai luma le aufailauga, le aufaiupu, faasaga atu i tua ia le aumaga e faia le ava, faasaga mai matuatala alii taua, ioe, o nuu ma afioaga. E faafesagai, e alo mai, alo atu, alofa, e fa vaega. To a tatou vaai la i le mea lena e tau o le tatou lava tilotilo i le mea o le alofa. It's not about feelings. It's not about emotions. A o le a le mea tatou te vaai ai? O le faaiuga ua sao ona fai. Leaga o mea uma ia i le feagaiga fou, e vali mai i le feagaiga tuai. Ioe. So, o si ou manatu lena tau fia tu ai luga e le te lava le taimi. Ae ou te fiafia, o lea e i ai la le platform e faaleo ai la lou lagona, e uiga i le pepa lea na fai nei la. Pe tatou te oo i le feagaiga fou, e le mafai ona iloa le feagaiga fou pe a tatou le talanoa i le feagaiga tuai. Ioe. Lou lea talitonuga, lau lea sailiga. O mea uma i le feagaiga fou, e valivali mai e le feagaiga tuai. Ia, le uiga la lana o lau tala, tatou te talanoa loa i le alofa, pe tatou te talanoa i le agape o le alofa tunoa o le Atua, e le oo i ai le tagata. E sao. A pe la le mea lena lea na ou talanoa soo i Samoa i le mea tau o le natura, o le nature. E ese le nature o le tagata, ese le nature o le Atua na faia le tagata. Leai se taimi e oo ai le filo, le filio, e leai se taimi e oo ai isi ituaiga alofa ia i le agape o le alofa tunoa o le Atua. O le alofa fua o le Atua. Nofonofo alofa. Tūtū alofa. Ioe. Na. E le mafai ona tatou o e faamatala le faa-Eleni ma le faa-Eperu pe a e le malamalama i lau gagana. O fea e te maua mai le upu? Tatou e faamatala le upu love, tatou e faamatala le upu agape i gagana a nuu ia. Le a le vaai a le Samoa i lana lava gagana? E afua mai ina, isa, e ao ina malamalama tamaiti. Tele foi o matua la i ai. Na le upu na te pese le upu o le alofa e le malamalama. Fesau ai. E fau lau gagana Samoa. Ioe. O le mea tau o le a? O lou alo mai, o alo atu. A e alo mai ai u atu o autafa. Na iloa le ina. E atagia ai lou le, lou le ava, lou le migao, i so'u le, ioe. Na, le uiga na o le upu alofa i le faa-Samoa. Faasaga mai, ioe, faasaga atu. Pe tetē mai, ou te tetē atu. Ioe. Faafesagai mata. Alofa. Faasaga mai luma i tua, faasaga mai matuatala i matuatala. O i ina e sau ai le upu o le tatou atunuu o le alofa. Lea e i ai le tatou upu ua tau o le a? Fealolofaai. Na leai loa le fealolofaai, ae faapuupuu loa le upu fealofani. Ioe. E taua lo tatou le tatou amata i le gagana, ae le o tatou omai loa tatou o lote ia upu o le feagaiga le gagana Eperu. Tatou omai tatou o lote gagana Eleni. Ioe. Tatou te o muamua saili leaga aisea, tatou Samoa. Ua tuumatamaga galuega a le Atua. Ioe. E le tala moni lava lea ou te talanoa atu ai. Leaga na ou faalogologo analeila, e oo lava i nisi o le aufaigaluega, e le i pai i isi mea sia. Ioe. Ae pe a tatou oo ina tatou eli i le loloto o le mea lea, ia, e oo fai atu. Le foi la a i ai le mea e back up ai lou fai atu o le alofa e le o emotions, e le o feelings. O tatou uma, any human being have emotions. Any human being, any man, any woman has feelings. Ioe. O le a la le pine faamau o lau tala? O le a le pine faamau? Mea foi la na ou te fai atu, tatou te le i oo i le feagaiga fou e faamatala mai ituaiga alofa e tolu pe fa. E vali mai luma lava i le feagaiga tuai. E faamatala mai feagaiga, aisea? Leaga ana le faamatalaina e le Kenese, e leai se mea e tau o se Iesu liutino tagata. E leai se mea e tau o se Iesu liutino tagata. Ioe. Le uiga la lena o lau tala, pei o le a tele lau talanoa faatusi paia. Leaga o le Aso Sa lenei ia matou. Ta oo la i le amataga o le Tusi Paia, na faiaina loa le tagata ina ua na le mafai ona ia, ioe, keep up mo Tulafono a le Atua. O le a le Tulafono? Pule oulua i le faatoaga, ai so o se mea, ae vaai le laau lea, aua ne i pai i se isi. Na pai i ai le uluai tagata. O le a le mea na fai? Na ona sese o le uluai tagata, pum! Ioe. O i ina lava na pipii ai. Fai mai le tala o le Kenese, mai ia le Kenese muamua, tau i le fuaiupu e 4 o le Kenese lona lua. O le uluai tala na o le foafoaga. E lua tala o le foafoaga, pe a e tilotilo lelei i ai. Kenese muamua e tau i le fuaiupu e 4 o le Kenese lona lua. Faamatala i ina le tala muamua o le foafoaga. Kenese lona, mai, Kenese lona lua, lona fuaiupu e 4 e tau i le faaiuga. Tala lona lua na o le foafoaga. Ae oo loa i Kenese 3, apia loa ma le mea tau o le agasala. Ioe. Kenese lona 3, faatoa tatou vaai loa le mea o le agasala ua apia mai i ina. Ina ua apia le agasala, e foliga mai ua agasala le lalolagi. E le toe i ai se isi faaolataga mo le lalolagi. Ua malaia mea uma. Peitai, ina ua fai mai le tala a le Atua, o oe gata, o le a faapea ma faapea. O oe Eva, ioe, e te fanau mai le tama ma le tiga. Ioe. O le tama ia, na te tuimomomo. O faamanuiaga e afifi mai i le malaia. Ioe. Foliga mai e malaia le feau, le fetuu lea ua aumai, ae afifi mai ai le mea o le alofa tunoa. I lea na tupu ai le feagaiga fou. Ioe. E fanau e le tinā na uluai ave le apu ia ifo. Ia, e na te fanau le faaolataga mo le lalolagi. O le a la le mea lea e tupu ia tatou? Le uiga la lena o lau tala, o le alofa. It's all about decision making. E le o emotions, e le o tatou, ae a, e sao loa lau faaiuga. A oo foi la ina faasafua a tatou faaiuga e tatou fanau. Mea foi lena e e i ai isi tagata e fai mai e tatau, leai o tatou fanau foi. E tuu i ai le avanoa e fai ai lana decision making. E i ai le taimi o le Atua, nai lo le mea foi lele, leaga o lea ua tatou faapea, tatau ona tumu lotu i a tatou fanau. Ioe. Lea la ua aumai e oo lava i faifeau, le mea foi ua le loloto a latou fanau. A o le uiga la lena o lau tala. Leaga o tiute o le tamā ma le tinā, tulei, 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 fafaga i upu ma tala. Ia alu lava le tamaitiiti e fai lana decision, ua uma le tatou galuega. We done. Ua uma le tatou galuega. O fea lava la le mea e tofu i ai le tamaitiiti? E le o tofu ona o ni a tatou faatonuga. E tofu ona o lana decision making. Ma le mea lena ou te taua e au ia, le mea lena e tau o le alofa. Leaga na pau loa le uluai tagata, o i na fai ai le decision making a le Atua. O lea, vai lea na tupu ai i le mea na aumai le agasala. Na tupu ai i le decision making a le Atua. O le a le decision making a le Atua? O oe tamaitai, matuai e vaivai tele, e te fanau mai le tama ma tiga. O le tama lena, na te tuimomomo le ulu o le gata. Vai ai, pe aumai o le curse ua aumai, e afifi mai ai i totonu le alofa tunoa o le Alii. O lana faaiuga fai, na tupu ai le taimi ina ua sese le tagata. O le decision making a le Atua, lea e maua ai le Iesu liutino tagata. E ola ai tatou. Mea la na te fai atu e faaluaina ai lau talanoa, e taua le mea tau o le right decision making. O lau faaiuga ua tonu ma sao ona fai. A oo foi la ina scale down ia tatou fanau, tatou a matua, tulei ai le feau ia tatou fanau. Tulei ai, ioe. Ae le mafai ona tatou o ma fosi tamaiti. Leaga e i ai le taimi e fai ai latou taitoalua. Ua lualuagia le alofa ia oe matua, ua lualuagia upu a lona toalua. Ioe. Faafesagai ma lona toalua. Se i vagana ai ituaiga tamaiti foi ia latou e tutusa lelei galuega a matua a latou spouses ma galuega a tatou matua. So we have the same expectations. Ioe. A o le decision making lava, e tuu i tamaiti. Manatua foi, afai e o tamaiti ua uma ona fai tatou galuega, pe tau i fea le matutua, e tuliloa lava i le tatalo. Ioe. A oo ina fai se lotu, pe a fai se lotu, lena, le Atua alofa ane ia Semi, alofa ane ia Sione, alofa ane faamolemole. Ua tafiu, ioe. Pe faapena, e le tau te le sa'i la i le Atua. Ae ia silafia lelei e le Atua. Tasi lea tatou vaega faamatua. O le a? Ave le avanoa i tamaiti e manava ai ma fai a latou decision making. Ioe. So a tofu ala le tamaiti i le faaletonu, o lana faaiuga, o lana decision making sese ona fai. A o le va feagai ma matua, e tulei pea le upu. Ia, e moni lava lau tala. Iloa lelei e lau fanau. Ioe, tiga le mamao o le mea ua nonofo ai mai. Ioe, e alu foi i le isi taimi pe tausai mai tamaiti i le ote atu i telefoni ma faapena. Ioe. A o le mea taua, ia aua ne i lape le galuega faamatua. A oo lava i le taimi ua tuu ai le tamaitiiti e malo, uma ona fai tatou galuega, we done. Ioe. So, a o le vaaiga lena faale-Atua i ai, i lau lea faitau, leaga o le pepa lena matou na faaaoga na fai nei la. Ioe. Pepa lena matou o le a, mo au lava ia. Ioe, e taua lo tatou malamalama, o le a le filio, o le a le agape, o le a isi alofa e lua, na e faia alofa, ituaiga alofa. Pe faamatala le mea tau I love you. Le alofa mea tau le alofa mai, alofa tama i le teine, tina i le tama. Ma le alofa o le Atua. Tatou te fiu e faamatala mea na. Tatou te le manino loa i le faamatalaina o le alofa i lau lava gagana. Faigata foi ona e malamalama. Ioe. So tatou te amata mai i le mea ua avatu e le Atua ia te oe. Aisea? Leaga foi o lea ua liliu le Tusi Paia i le tatou gagana. Taua ia o nei mea o gagana. A e vaai foi la i le Tusi Paia, faitau afe mea o upu nono na i ai i totonu. Faitau afe. E oo foi i le gagana Peretania, e nono mai i upu Eleni. E nono mai Eleni i le gagana Eperu. E taua lena o nei mea o gagana. Ioe. A o le tatou gagana foi la, lea e i ai le finauga. O isi ave i le mea o le olo i Papelu. O lau molimau, o lau gagana Samoa, e fau. E fau i luga o le a? E fau i luga o le siosiomaga ua uma ona faatino e le Atua mo oe ma au. E le i togia mai le lagi se ato gagana ma oe ma au. Ioe. A tatou nei saili, na tatou ai lea o lau tala le fai atu. Ioe. Ae aumai e le Atua le atamai, mai e le Atua le siosiomaga o Samoa o le a? O le sami, ea ma le vao. E fau ai i nā vaega o lau gagana. Ia, o lou sa'u lea, le i maua so'u avanoa nei la e fai sa'u tala i le matou pepa na fai analeila la. Ai, o le pei ne te i ua matele tatou le mea foi lele o le faamatala o le a le mea lea e fai mai le Tusi Paia. O le a le mea lea e fai mai le Tusi Paia. E pau lava la si sasi foi lele o si faafogafoga mai si faifeau na faia ia le matou pepa. Pau lava sina sasi analeila la, ona ua ia pai i le mea o le a foi, o le same sex marriage. E te mataulia, o le tele o le tupe lea na faaaoga ai le matou, le tupe na maua mai totonu. E le, not so much about money. A o le uiga foi lele laga o lea o le tele, o le matou ekalesia foi na fanau mai totonu o le vaega lea e tau o le United Church of Christ. Fanau mai i ina le matou ekalesia. Ioe, e muamua fai le matou ekalesia i lalo o le UCC, ae le i avea matou i totonu o le EFKS. E iloa pe na o matou lava le ekalesia faapena. Ioe. Tele o isi ekalesia lea e i ai i ua leva ona faavae faatoa, o matou na fanau mai totonu o le UCC. Ioe. Ia, ae sau la le tala a le faifeau na fai analeila. Pe ua ona tali mai faapea o le UCC, o le latou talitonuga, latou te faatagaina ia le mea o le same sex marriage. O leva na, leva na matou lolotu i le lotu a le UCC. E sao. E le sese. E, o le motto a le UCC, e faapea si ana tala, God is still speaking. O lo o fetalai pea le Atua. O lona uiga, e le gata le Atua i le Kenese ia Faaaliga. Fai mai le ai le, o lona uiga, e mafai, a e faitau foi le Ioane, faaiuga o le Ioane Evangelia, i lona fuaiupu mulimuli lava, na e faamatala mai, o tusi uma foi, o nei foi mea uma, e le ofi le Tusi Paia pe a tuu uma i ai i totonu, mea e tatau ona tuu i totonu. So o ia, o nei mea uma e ao ona tatou vaavaai ai, leaga e tasi lava le tatou vaai, fai mai le Tusi Paia, fai mai le Tusi Paia, fai mai le Tusi Paia, Atamu ma Eva. Not Adam and Steve. Pei o, ioe, ae tatau ona tatou toe tilotilo vaai, e le faigofie mataupu ia. O lou la lea talitonuga, o le talitonuga a le UCC, e latou te talia i lalo o le mea foi lele, o ai la a sulufai i ai tagata nei? O ai a sulufai i ai? Pei o si a latou talitonuga lena. Latou te talia, don't get me wrong, latou te talia le same sex marriage, ae aumai i le mea tau o le local church, e i ai matou. E tuu mai i le local church le freedom e te le talitonuina ai. Ioe. Te o le taua la lena. Ae le faapea o le a aumai tatou lotu Samoa ia, e le faatagaina le tatou culture, e le faatagaina le tatou talitonuga ia ituaiga. A le fai, tasi lea issue o le matua fefeu, ioe, pe afai e a, e tamau ma taumafai le tagata e limit lona mafaufau. Tatau ona fetalai. E tatau ona fetala'i le mafaufau o le tagata kerisiano, ia ona ioe, leai lava se isi o tatou e alo i lena upu, ua lea ua tatou iloa uma ua fai mai le Tusi Paia, fai mai le Tusi Paia, fai mai, e sao. Manaia foi lea o si mea sia, fai mai a, o lo o fetalai pea le Atua. God is still speaking. Ioe, e taua si mea lena. E taua si mea lena. Ua lea tatou te vaai uma i ai. A fanau ae nei la so ta talii e faapena, e ke. Pe faapena foi so ta fafine e faapena. Le ala le mafaufau au as a father. E tuulafoai. E tele ia o aoaoga o nei mea. Tele ia. E tatou te ave i ai, vaai, tuu lou uiga faafafine na, fai sou toalua. Ua fia foi ni faafafine o tatou vaai o fai taitoalua. E fia foi ni faafatama, faafakama, faafatama, nofo ai le isi soga miki. Ioe. Ave le avanoa. Tuu taimi i avanoa. Aia, e le mafai ona tatou tulia tagata nei i fafo. E sulu la ia. Ioe. Ni tatou nofo loa lea o tatou tagata o le Atua, o tagata la e le ni tagata. E le lava au upu e faamatala ai le mataupu silisili lea. Ae tau ina ou faamanatu atu, toe silasila totoa, aua le vavevave a tatou. Na pau na se mea na sasi ai ia si alii lea na matou sasi lea i lau tilotilo. Ioe. Ina ua na pai i le tulaga lea, e le tatau ia te ia as a faifeau, tatau pea ona neutral ma aumai le, ioe, le feau. Ioe. E le faapena le vaai a le UCC, ioe, towards us, local churches, Samoan churches. E le o aumaia faamalosi amen. Le talitonuga na le UCC, le UCC. Ioe. Te iloa le malie a o afuafua mai le matou aulotu, lea le siufofoga o le taeao fou. Te iloa, o le malie ia sole. Matou lolotu ai la, matou lolotu na lotu mai maua ma le mafanau ma nisi na matou amata le lotu. Na te iloa, e fou sole lau vaai sole le mea sole. Mo ia lau tala. Te iloa, te te ia le te saofai faapenei ua amata le lotu. E vaai foi le tagata. E sole ke le iloa pe faafefea ona fai lata faamasinoga ia ituaiga mea. Ta te te ia e lota pasi ae le tagata o le ulugalii. E fai ava le isi, ae le fai ava le isi, ae uu lima atu. Ioe. Ia, a le o lena foi pe te vaai atu e sii atu e le isi tama, pe sii atu e le isi fafine le pepe, ae uu lima atu foi ma le isi fafine. Te iloa, se o te nofo fua mai lou toalua ou tilotilo atu faapea sole. Se pei e sese le mea lea ua tatou i ai. Taua ia o le mea lea. Te iloa outou. E sili atu mea fai e ia ituaiga tagata nai lo tatou. Po o le a lava le loloto o lau siosio e te vaai i ai. Aua ne i faapea mai se isi a mea e sese lau talanoa lea ou te talanoa atu ai. A o le ua ou vaai vaai lau atoa nei le masina, savali ai le 2 masina, savali, tou te iloa, ua ou vaai vaai ai i tagata nei, faapea ai, e soso ai loto mafaufau pe a tatago e faavasega tagata nei. A o le worship a tagata nei, e le sau feau ou te fesiligia ai le va o le relationship a lea tagata ma lona Atua. Le Atua o tatou. Ia ou faamasino, faamasino atu ia le ulugalii tama lea. Ae e vaai ae e lelei atu le relationship a tagata ia ma le Atua. Nai lo au. By the way, tatou mea ese mai le mataupu lea se i oo i se aso ou sau aumai se tagata tonu o lana field lea o le talanoa i mea. A pei e ala ona ou faamatala le mea lea o le malie. It's funny foi lele i lau vaai. Ua nofo nofo au i le uluai taimi, a ua savali ae lenei le 3, 4, 5 masina o matou lolotu ai. Se pei a ua nomo le lata mai sole, a pese, a vaai atu i la e pe ua ta le mulimuli ai o tamata pe ofo ai lota loto, a pe ua masani ai ia. A o le faatuatua ia i le Atua, ae ta te iloa lava, o lou atunuu na ou fanau ma ou ola mai ai, sole, te iloa, Lea se tago onosai mai ia ese le leaga o le mea lea ia te au le galo o mea sole. Galo ia te au send le link sole. Ai au oita fefe. Sorry. Faamalie atu a galo ia te au sole na send ia le tatou link. Ai, sorry. Onosai mai, onosai mai lava. Ia, le le faamalulu atu. Le alu atu lava lau talanoa ma lou manatu ua uma ona ave le link. Lea ua ou vaai atu i le miss call, faatoa ou manatua ai e le i send ina le link o le tatou faatalanoaga. Ia lea la ua ou fiu e toe valaau atu. Ia, ke ua lava lau talanoa ia te oe i le tulaga lea. Ia la tatou tatou talanoa i tulaga masani ia o le tatou faamoemoe o lo o tapena i ai ia le tatou Malo o Samoa i lana faiga palota ua toe 2 i le toe 3 vaiaso. E le o toe i ai se Vaega Faaupufai o toe faaletonu ana tapenaga. A o le mea malie, e leai foi se Vaega Faaupufai o toe tuumamaina le mea e tau o le fai o le lotu taeao aoauli afiafi. Taeao aoauli afiafi. Lea e tau vaavaai atu i le taimi lenei, pei ua tau fai e oo foi isi sui foi ia seasea oo i le itumalo, lea ua tatou vaai atu ua lolotu. A o uiga ia o le tagata soifua. O uiga ia o le tagata e i ai oe, e i ai au. E oo loa i le mea e manao ai, e tei lava le Atua i le tuitui atu. Ioe. A o le mea la e faigata, o le vaai mai fafo o le Atua, sole. Faatoa onoono mai foi lau tama lea alii ina ua manao i le mea. Faapea uma uiga o tatou tagata, ia aua ou te talitonu e le faapena lenei Malo. E le o ni sui, mataulia foi o le system a Amerika e i ai le tupe e provide e tagata, ioe, e le komiti a tagata e alu i le palota. E pei e omai tagata, e sao lau tala, a faalogo mai foi lau, pei e omai tagata palota, ave tupe e fausia ai le campaign a le tagata la run. E pei e tau vice versa le mea a tatou, e o tatou tagata e faapele tagata i tupe. Ioe. O le system i nei e i ai le tupe, a certain amount of money e limit ai ia le tupe mafai e le sui tauva ona ia faaaogaina, ioe, mo lana campaign. A faapea, for example, a faapea o au lea la ou alu te alu i le palota, ia e i ai tagata e omai e aumai latou meaalofa foi lele ina ia maua le tupe lea, a faapea 100,000 le tupe lea, ia faapena, e i ai tagata e fesoasoani mai i lau campaign. Ioe, e omai e, ae ou te le avea se tupe i se tagata. Pei o le tau eseesega na o systems a tatou, ia ma le mea o lo o agai i ai ia le faatemokalasi a Samoa. Taimi la lenei, o le taimi ua matua le ma tagata. O le taimi ua matua le iloa e le tagata le mea e tau o le moiini o mata ae alu, ioe, matua alu a, ioe. Ua foi mea o ia te ia, matua lilo i lalo le Tulafono. O le a le Tulafono? E i ai taimi o lea mea, e i ai le taimi ma le taimi o le tausaga, e i ai taimi o le masina, e i ai taimi o le vaiaso, e muta ai le mea tau o le faatosina. E i ai foi le ituaiga faatosina e matuai sa, e i ai foi le taimi e sa lava ona e faia, o lou ave o se meaai i le tagata, po o lou tago e ave se tupe pe $5, pe $10, ae a sau loa le taimi ua sa ai le faatosina, e pei o ituaiga mea lena tatou te vaai ai. Ioe, o le taimi la lenei i lo tatou atunuu, e ese le malie sole, ese le malie. O isi, ua tete'i lava le nuu ma le itumalo, na le iloa mai lava le tagata ina ua uma ia le palota o le 2021. Na uma loa le palota 2021, nimo loa ma lena tagata. Ioe, na ona faiaina, pe faiaina, pe malo. Tutupu foi tagata malo. Na ona tu mai lava i le palota. Le iloa loa po o le a le mea e fai, ioe, leai se oo e fai i le itumalo. Ioe, leai se mea e faapea e fesoasoani mai, tagi atu tagata o le itumalo, pe sue ie toga atu tagata o le itumalo i le sui na faaoioi i le atunuu. Fiu e tuitui le faitotoa fai mai, fai i ai e le o i lou tama. Ioe. Alu atu loa ma le tamaitiiti ia, tui mai tala atu le faitotoa mai, o i ina lou tama, fai mai. Fai mai lou tama e fai atu ia oe e le o i ai i i. Ioe. Ituaiga mea na e faapena. Ituaiga mea na e tupu, ioe, ituaiga aso faapenei. O le tuitui atu o le faitotoa, a lou fai lona atalii. Fai ai e le o i ai lou tama i i. Fai o le, ia lena. Tamaitiiti ia e le i oo lona mafaufau, na, faamolemole, o i ina lou tama. Fai mai, fai mai lou tama e fai atu ia oe e le o i ai i i. A o i ai la i ina? I, o la e i tua fai mai e fai atu ia oe e te le o i ai. O le uiga lena o le malie o lenei vaitau. O lea ua i ai ia predictions foi ia i le taimi nei, i talu i sue ia ua ave. Pei o sue uma ia na ave, lea la taumafai le HRPP e counter sue ia sue ia ua atu. Pei la o le sue a le faipule o Faleata muamua. Ai leai, Faleata 2. Muamua sue e foi. O ai le igoa o le faipule? Muamua su e le atinuu ia le tamaitai o ai foi le igoa o le faipule tinā, faipule tamaitai. Ae toe faasaga mai foi tamaitai, fai le counter sue against ia le atinuu. Fai foi le sue a le atinuu i le sui o le HRPP la i ai. O le matagofie o mea ia, o lea ua faatino mea ia, ae le i faia le palota. Na iloa le mea foi lele o le uma o le palota, ia ae tatou faatali foi le mausu. Tatou faatalitalia foi le mea o le su o le a sau. Ae pei ua feoloolo la si faiga fou lea ua fai ai. Pei ua amata ona fai mea ia, ae le i oo i le taimi e fai ai le palota. A le a foi. Pei o le matagofie lena o le mea lea o lo o tulai mai i le taimi lenei. Lea na ma talanoa atu ananafi ma le tamaitai o Tupai i le taua o le su lea na amata mai lava, o le su a le Laauli a le Malietoa e ave ia Faaulusau Losa Duffy Stowers. A lea maua, e le se su a le Laauli a le Malietoa, o le su a le nuu o Aopo. Ituaiga mea tonu lava la lea na ou fai atu ai ia outou Samoa. Fai mai Aopo, na uma loa ia le palota o le 2021, nimo loa ma Faaulusau. O le nimoga atu lava lea o Faaulusau faatoa toe onoono atu nei lava, i le tausaga lenei o le a tapena le ua te i lava le faataape faafuasei o le Palemene. Ae le iloa pe na tuu faatoa alu i le itumalo ia Tesema. A ua te i le faataape faafuasei, ioe, alu ai loa ia Aopo. Ae fai mai le tala a Aopo, e le faapena ona fai le minti a tatou. E le faapea e te tiai mai matou ina ua uma le palota e te fai ina e galo atu lava le ina leai se mea o se monotaga. Nothing. Ioe. Ia pei o lipoti tusitusia lena o lea ua oo mai i le taimi lenei. So le la pei ua tau i ai si valoaga le fai. Le foi la e manatu ia, na ona tatou talanoa i ai. Ae se i tatou vaavaai po o le a le mea e tupu i le isi lua vaiaso. Ua lea ua aumai faapea o le sui muamua foi lea o le FAST i totonu o le Palemene 2026, ioe, o le susuga i le Laauli a le Malietoa. Pe afai e a, pe afai e tupu le mea lea o le fai o le faifai o le mea ua le tu i le 2021, nimo loa. Nimo loa. Ioe. E le matagofie lea tulaga faapea Samoa i se vaaiga vaa le tagata soifua. E le manuia i le vaaiga a le tatou atunuu, ia aemaise foi nei mea o Vaega Faaupufai. Le mea le, e oo foi i tatou aiga, e uma loa le mea e te manao ai, e nimo loa. Faatoa toe manatua mai lava ou aiga, ina ua toe mu foi le lima, toe mu foi le lima. Ia, e pei o le taua, lea ua tatou faalogologo i le polokalame a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i lana faagasologa o lana road show. Le malolo i le aso, taeao i le aso Lua, lea o le a tapena ai ia le latou road show e amata taeao, not today. Pei o le mea na maua ai si avanoa o le alii o Vaaoao Tuimate talanoa nei, peitai ua misi ia te au. Ioe, ia e le afaina. E le afaina ia le tulaga lena. O taeao la, o le a tuufaatasi ai Faleata 1, Faleata 2, Faleata 3. Lea e faapea mai e faia i ina i fea, le maota taalo, e po o le maota taalo na e faapea fai i ina Tuanaimato. Ia, pei e faapena ia le mo taeao, ona o lea e le o atoa i Faleata 4. 3 Faleata 1, Faleata 2, Faleata 3, e fai le itula e 4 i le afiafi, e faaagaaga i le taimi e manava ai galuega. Ina ia aua le faia le faalauiloa, ae le toatele tagata o la e faigaluega. Mo outou uma na tou te le i maua se faaaliga, ia o taeao i Tuanaimato, le fale taalo i Tuanaimato, na la fai ai ia le mafutaga muamua i Tumua. Ma le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ona mei atu loa lea i ina, mai Faleata 4, faasolo atu ai i Sagaga, faasolo atu ai i Faleaana, faasolo atu ai i Samatau ma foi ma Falelatai, faasolo nei i Lefaga ma Faleaseela, ia ma faasolo nei i le atu Falealili, faasolo nei i Aleipata i luga ma lalo, ia ma se sau ai i nai le Anoamaa, ma se i agai mai i le Fale Vaimauga, ae toe faaiu lava i le Fale Atafa, le itumalo o Sialii o Ale Vena Ale. O ina o le a faaiu i ai ia le savaliga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia e tusa o le latou plan lea ua uma ona faataatia mo lenei 2 vaiaso. Ia le iloa pe mataulia tele atu itumalo o Tutuila ai foi. Ae afai la o lea o le a tuu faatasi le 3 lea, uiga 3 la lea o le a uma misi la e tusa lea ua sefe i le taimi i ona o tulaga foi lele o le feagai ma galuega, ia ona e pei o i ai Faleata, o lo o toatele ai foi le aufaigaluega ma le au nonofo mai Savaii i fanua lisi ma fanua faatau i totonu o Faleata, o lo o nonofo ai mo mea o faleaoga, ia ma mea o galuega. E pei o le mea lena ua manatu ai le taitai ma le Vaega Faaupufai e Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, amata taeao le latou faamoemoe, ae amata i le foi i le nuu o Faleata. Ia ona faapena lea ona faagasolo faataamilo mai e amata atu i le itu sisifo, agai i le itu sasae, toe agai mai i le Vaimauga, faaiu. Ia, ona faaiu loa lea i le Faigamalo Tutuila ma Manua, ia i latou foi e lagolagoina le Faatuatua i le Atua Samoa, 2, 1 pe 2 aso o le faigamalaga lea. Ae na ou talanoa foi la i ai, e te iloa e le o uma, e le uma ia le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia ae pe na o ni nai tagata e o. Ioe, pei o lau talanoa mulimuli lena i se tasi o sui, ae e le fai ai lau tala. Ioe, ne i te i ua fai atu ua sui foi tonu i le taimi lenei, ne i te i ua o uma, ia po o le a lava le tulaga o i ai. Ia, o le tulaga lena o lo o i ai a tatou sui tauva i le taimi lenei. Malosi le sau o le opposition, malosi foi le latou faatosina. E le toe piu taaugata lo tagutu ta te toe talanoa i nei mea o anavatau. Ioe, ua mautu anavatau, ua mautu manifesto, ua mautu ia le latou le latou a latou folafolaga. Toe pau lava le mea lea Samoa e faatali i tatou, tatou te faatali i le pa o le fana. Le a le pa o le fana? Ua amata tuuga. Pau lava lena mea o lea o lo o faatali i ai tatou Samoa, o le taimi e faatinoina ai le faiga palota. Tatou te toe pai lava Samoa i le mea lea o le tapenaga a le Ofisa o Faiga Palota. Leaga ua i ai le lape lea ua agai i le Komesina ma le Ofisa o Faiga Palota. E le se lape laitiiti, e le se lape faigofie ona ua i ai faamatalaga, upu ma tala. O le lape ogaoga, o le a? Leaga ua uma ona fai, uma ona tapena, uma ona fai upu ma tala, o le a sui atoa le lola. Ioe, lola palota. A lea e maua mai Savaii, 100+ tagata e le o i ai, e le o nonofo i totonu o le nuu, lea ua i totonu o le lola. Tasi lena lape. Ioe. Ia na tupu ai loa le lagona foi lele i tagata, lea ua amata ona i ai mafaufauga i tagata, o le mea e sefe lenei system fou le a fai ai le faiga palota a Samoa. O le mea e tulaga lelei ia le system fou lea ua faaaoga tatou. Ioe. Leaga o le mafuaaga lea na mafua ai ona toe o atu uma tagata e fai mo mea o biometrics, tulaga lima, pipii uma, se i fai foi la fai na o ni lima se lua pe tasi. Ae fai mai ua tuu atoa le alofi lima i totonu. Toe le, e le gata foi la i lena, le faataunuuina atu ai ma le palota atu a matou i fafo. Ona o mea lava ia, mea tau a biometrics, mea o alofi lima, ma mea o tulaga lima. Ia, ua tasi lena mea. Ma le fai mai la, o le system fou lea, e oo foi mo mea o pusa ia e tuu i totonu ia palota. Ua le o toe pusa laupapa, pusa foi latou poloka, ae pei ua pusa tioata. E ati, you can see through. E ati lau vaai. So, e tele lava la mea fou ia. Mo mea o computers, o le isi foi mea tatou te tilotilo i ai o mo mea o, e le gata o laptops ua faaaogaina, o taavale e faaaogaina, ua leai ni taavale faapitoa, ae pei o lea ua ofa atu taavale a kamupani ma tagata, ia, e latou te feaveaia ia i latou ova ma le 800 leoleo ua uma ona faaagaga e galulue faatasi ma le aufaigaluega ma le aufaipalota. 800 cops, policemen. Ioe. O le a le tala lea e fai mai, tali Vui yes i le a le itu, le a le mea na yes ai Vui. Ia, pei o lena le lagona Samoa. E pei ua tupu lo talofa i le atunuu, ona ua faatatope mea ia. Faatatope mea ia. E gata ina faatatope le vaega o faiga palota i le tumutumu ai o le atunuu. Ae silasila la tatou Samoa, e silia ma le 1,500 tagata e le mafai ona palota. E afua i se ana le mafai ona palota, e le i lesitala. A 500 tagata le palota, oka se na numera. A 100 foi tagata le palota, o palota na 100 e malo ai le isi tagata, e faiaina ai foi le isi tagata. Ae afai la silia ma le 1,500 tagata e le i lesitala, ia, tatou te le tuuaia la ia le Ofisa o Faiga Palota, tatou te tuuaia foi tagata o lo tatou atunuu. Ioe, pei foi o le mea le mea ia na feoai ai nei ia Vaega Faaupufai nei i Savaii. Pei ona ou fai atu, o lota faanoanoa ia lo talofa i lota, i si ota motu. Ua fetosoaina faapautolo a loi i le saputu atu o vaega ia e lua e fai a latou fai a latou faalauiloa. Ioe. O le vaega e muamua i luma e faalauiloa le latou vaega ma faalau, a o le vaega e mulimuli atu e faaleaga le vaega la i luma. Sometimes e, ioe, e counter mai i luma ina ua, a lea tatou te vaaia, e le sese lau tala lea e fai atu. A e mulimuli tui, e mulimulitai i le apo, i le road show a le HRPP, o le tele a o le gagana atu i le epa. O le gagana o le taufaaleaga. Ioe. O le gagana o le taufaaleaga. Ae alu la i luma le mea, vaega la i muamua atu i luma ia latou. Leai. Afai e pai mai se latou tala, e counter tagata, e le faapea o le a fai atu i, ae nofonofo faavalevale lava latou. E tatau ona counter mai se mea, aisea, leaga e le fetaui le fai atu o tala ia, ae saga fifilemu lava. Ioe. A ua ou le malamalama i le HRPP. O le a le mea e le fai ai ni o latou lava manatu? E ese mai instead o le o e a foi, e faaleaga mea le a le FAST la i luma atu. O le vaivaiga o le mea lea Tuilaepa ma outou, pei ona fai atu, e alofa tele atu i le tou sasi tele lena. E alofa tele atu le tautua a le siufofoga ma le taeao fou i le sasi lena o lau tou, ioe. If I were you and you smart enough, don't bother to say something against them. Aisea? Leaga e tatau ona fai faleaoga le tatou atunuu. O le taimi lava na faapeapea ai Fiame ma le toaono lena Noese. O le taimi lava na taumafai mai ai e faaleaga ma momotu ai le va lea, o le toatele o tagata e le i tupu le alofa. Ae pei ua tulai mai mea ia, e le i feita ai tagata i le Laauli a le Malietoa. Ae pei ua faateleina ai le alofa o tagata ma ave le latou support. Ioe. Ua matua misi atoa lava le vaai i le uluai Palemia tamaitai o Samoa ma le Pasefika atoa. Matua alu ese le mea lena. Ina ua sese lana decision making. Le a le uiga o lena tala ua sese decision making? Ua leai se alofa. O le mea moi ia, le a foi le te fai atu, tatou te ola faamatala le upu o le alofa. Alofa, love is not about your emotions. No. Aisea? We all humans, every one of us, each one of us has emotion. Ioe. Tofu tatou ma faalogona. E tofu tatou, ioe. E le mafai ona tatou faalagolago i mea na e faamatala ai le upu alofa. Tatou te lagona uma alofa na pe a ta vaai atu o tagi mai le isi tagata. A le uiga la o le le alofa na, aua e uma loa foi le tagi, uma le alofa i ai. Ae ina ua sao lau decision making e fai, e tusa la pe te lua le i toe fetaui, a ua benefit ai le tagata na, na faatino ai se alofa na e fua. Ioe. Pe le uiga na o le tala. A faapea la e mo tatou ia e, ina ua tuulafoai e Fiame ia le Laauli a le Malietoa, ma tuu i ai le tala, a o lea e aioi atu le Laauli a le Malietoa, e fia malamalama i le a le tulaga, ae sau le tala, alu e tali ou moliaga. Alu e tali ou moliaga. Ioe. Alu e tali i ou moliaga. Ni upu alofa upu ia. Po o a lava mea e toe taumafai Fiame e milomilo i ai ia tau sao lana talanoa i mea ia. A lelei lau mataupu silisili, faigofie ona e malamalama ai. Ioe. Toe fiu lava la Fiame e toe, e fai atu lau polokalame, e sau i luga le tamaitai o lona suafa o Moana. Na fai mai ia te au, Tuilaepa, o lou tuagane, ou fai atu loa, o mou lea, me yes, o le e sao la, o le tuafafine o si alii o Ape. Ioe. E tasi lea mea Samoa a outou silasila i ai. O Ape, o lona first cousin, Fiame, e uso la tina. Ou te wonder, po o le a le vaai mai a Fiame i lona tausoga. Ioe, ua faamoemoeina i totonu o le FAST. Le gata o le tagata e lelei le fofoga, o le tagata e atamai, o le tagata sa tu i le too, sa tu i le faiga tofi o le tiakono toeaina mai se vaega o Australia. Mo tausaga e 5 pe 10 foi. O le tagata o lona tamā sa fofoga fetalai o le Maota. One of the best. Ioe, Nonu Malo Sofara. Pela lea ua tatou tilotilo i mea ia, tatou te talanoa loa i mea o toto, tino ma aano. Ioe, na tatou iloa loa laia lea, e le, lea ua tulalata Samoa i le atamai o le vote, o le mea e fai i ai lana filifiliga. Ua tatou le toe o tatou te vote i lalo o le mafiafia le toto nai lo le vai. Lea ua amata ona atamai le Samoa i le faia o ana filifiliga. O le fai mai le tamaitai o Moana, o le ana ia le tuagane. Ioe. Ai pe alu atu ia Fiame, fai Fiame, alu i o le FAST. Ia, o lea foi la sau le isi faamatalaga. O le tama ia na alu i le taimi o tapena e alu i o, a o le i alu ese Fiame, o tumau pea Fiame as a Prime Minister. Ioe, o Samoa. Peitai, e foi atu, mataulia foi e i ai a, ioe, e sao, e sao, Koro, e leai e matua Koro ia Leulumoega, matua Koro. Ioe, so le uiga la lau tala le e fai atu. Pei o le tala mulimuli lena lea na pai mai nei ia te au, e ese mai i le tuafafine o le Lioape. Na saunia Ape alu atu e alu i le palota, e alu i le tulaga o i ai ia siona, ia siona tausoga, siona kase, Fiame. Na tuu ala atu e alu le fast a o le i malepe. Peitai, i Samoa ape, a ua malepe, malepe loa ma. Lea lava la faapea ua faaauau lava lana faaiuga fai. O le mea lava na alu atu e alu i ai. Tusa la pe alu ese lona toto tino ma aano, e nofo ai pea i i. Leaga le foi ua mai isi fai mai ua tau upu seseina le Laauli a le Malietoa. A lea fai mai le Laauli lea. E le i savali i se tagata. Na ala na totofu atu tagata nei, ona o le faaletonu o Fiame. Mea la tatau na manatua e Fiame. O i tatau ona manatua lelei Fiame. Ma ou te talitonu, o lea ua i ai le regret. E i ai lou talitonuga ua regret ia le Tamaitai Palemia. O le regret muamua, ua sese lana faaiuga e fai i le sa lima taumatau i ai. Mea moni lava, na lima taumatau i i le Laauli a le Malietoa. Leaga aisea? Sa gagana ai. O le tagata e i ai le meaalofa a le Atua. O le tagata na ioe e sau o ia e fai ma Palemia o le Malo. O le tagata e i ai le gagana, e le gata i le gagana e pese. Na tolalo uma e le loomatua mea ia. Characters ia o le susuga i le Laauli a le Malietoa. E sese la le tala? E le sese. Ioe. Tusa o lea ua manino i i, ua misia. Regret. Ioe. E afua i sea? E afua le mea o le apo o tala a tagata ia. O tala a tagata. Faapena uma le mea tupu ia Tuilaepa. O le apo e Tuilaepa o ana tama i autafa. Ioe, e oki e loma le HRPP, me i ana kama kali e mai. Ioe. Ae le i faapea la e sese le tala le fai atu. A e toe silasila foi outou Samoa i le tu tootoo o Ape. E le gata ina lelei le fofoga, lelei le tautala, ioe, lelei le sense of humor. Le ui la lea ua fai atu ai lau tala, po o le, po le a, e te wonder, po o le a se vaai mai a le Tamaitai Palemia i lona tausoga, o lona toto ivi ma aano, lea pe ua fai ma tagata faamoemoeina o le FAST, ea, e feagai ma itumalo. Ioe. O le mea manino foi ia, o lo o i ai ona mafaufau, ina ua uma le faamasinoga a Laauli, e ui lava Samoa e le i lauina ia le, a o le taimi nei, ua amata ona tatavale le fatu o Fiame. Aisea? Leaga o lea ua atagia i i Samoa, o mea nei, e nonofo ma lau mai o ai lea e fafau mea. Le a le mea tau o le conspiracy theories lea e vevesi ai nei. O ai tonu le tagata o lo o faufauina, o lo o faia le galuega fafau i i. Laauli a le Malietoa? I don't think so. Fiame? E ala la na ou fai atu e mafai na ou fai atu Fiame, yes. Leaga na ave i le tusi a le aiga mo se laveai, mo se fesoasoani i lo latou atalii. Lea ua 5 tausaga e le i maua se tali. O i ina la lea na ou fai atu, yes. E mafai ona ou fai atu, ioe. E ola faufau le loomatua i luga o le a? I luga o lona le talia o le tusi, leai se tali na avatu i ai le tusi a le aiga lea. Leai se tali. Even though there's no response at all. Aumai le tusi i le silasila totoa i ai. O le sui o le HRPP le tamoe lea ua lea sii le lima e tamoe mai le afioaga o malie tulou le afioaga. O ai le igoa o le tagata? Ia, ioe, Seiuli. O le tagata lena, pei o ia sa e le o le pule ae sa i ai lona tulaga maualuga i le Ombudsman Office, ia po o le Ofisa o Sulufaiga. O i ina na ave ai le tusi a le aiga, ma le tusi na ave ia Fiame. Leai se tali, o lona uiga, e le mananao e reveal mea ia. E le mananao e expose mea ia. E le mananao e faailoa mea ia. O le a la le upu talafeagai? Ufiufi. Ufiufi. Ioe, ua maumau ai le upu o le pese faailotu. Ufiufi lou agaga, ufiufi lou agaga. A lea foi, o le uiga lena o le tala. Tatou te liliu loa le Tala o le Tupe faaaoga, le a le mea e tau o le ufiufi? Le ufiufi lelei la lea. E ufiufi mai le agaga o le Atua i le tagata agasala. Ae a nofo loa le tagata ma le tagata agasala ma ufiufi, o mea le lelei la mea na, o mea inosia mea na. Ioe. Mea sili na na inosia. E le mafai ona tatou i vava e talanoa i mea ia. Ioe. Faamanatu pea, faamanatu pea, faamanatu pea. Ina ia, lea tatou te talia le faamasinoga, lea na uma atu nei. Lea ua ninimo atu foi le isi tau faaleaga le isi vaega, lea ua nimo ua fiu toe vaai. O le a fai mai ia? E moi o le e faiaina le Laauli a le Malietoa i le faamasinoga. Aisea? O tagata ia e molimau e toa 20 ia na totoe, o molimau na o lo o aumai sao ai, o lo o aumai ai i ina i molimau na, le faaaogaina e leoleo o le pou telefoni, text messages, ia, ma mea o telefoni, phone calls. Fai mai la, o molimau ia 30 e le i lea ua latou, o le latou molimau ia o mea ia, tau text messages, talanoaga Laauli ma la. Lea la ua i aao leoleo, ma lea foi ua i aao o le tamaitai faamasino. O le mea lea tatou te iloa mo le pepelo e leai ni ofu vae pei ona fai mai, ia le Laauli a le Malietoa. E tama tonu lava ia e tau mo mea o pepelo e leai ni ofu vae. Ioe. Faafefea ona omai fai mai o la ua i lima o le faamasino e fai ai lana faaiuga. Ia molimau ia 20. E le i ai se taimi e tulai ai le faamasinoga. E le i ai se taimi e fai ai fesili a loia. E le i ai foi se taimi e tuu ifo ai o latou aao i le Tusi Paia ma fai le faatautoga. O lona uiga, e illegal la le faaaogaina e le faamasino pe afai e sao tagata nei. Ioe, e lelei lava na tatou talanoa e counter mea tau faaleaga ia o lo o mai le taimi nei. Ioe. E le mafai ona faaaogaina e le faamasino po o le faamasinoga ni molimau e le i faatautoina, e le i fesiligia foi e loia, ioe, a le itu tetee. A lea mai lava ni tagata pei o latou sole e malamalama, ua tuu le faamasino e ana le matafaioi, lea ua mai lava ni tagata. Ioe. O le auga o nei mea uma, o le tapenaga Samoa o lau faiga palota. Pei o le ua ina ina solo tagata solo, te le iloa i tagata la e nonofo i Samoa i le taimi nei. Po o le a le latou faalogona i le vaavaai atu i le mau pepelo. Ia, lea la ua sau ai ma isi foi faamatalaga ia ua sau. Lea ua sau ma isi ituaiga faamatalaga ia ua sau. Le a taumafai aumaga o lea nuu ma lea nuu e tapunia le auala i pasi. Pasi ia e o atu ai ia le HRPP, o ia le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe. Leaga, sole, ta te nofo lava mo tama. Vai le, ua sui le ofu, le ofu atu le lanu paepae. O ke wonder, pe a oo foi ina eleelea lo ta mafaufau. Pe a oo foi ina palapala lo ta mafaufau. Pe ai po le pisipisia o le ofu lea pe a tatago nei faapalapala. Mataga i le vaai. E ta te nofonofo ma te faalogologo, leaga o lea, tou te iloa outou. Te le popole pe a faalogologo mai toeaiina i lau polokalame. A ia ona iloa, E lelei le vaavaai mai ma matamata, e fai ma faleaoga ia te ia. I ona iloa, o ana polokalame uma ia e fai Niu Sila, matamata uma i ai Samoa i le mea tau o le taufaaleaga o lenei toeaina. Ua matua le matua i lenei toeaina. Ioe. O le matua taufaaleaga o le tagata sole. Ioe. A foi la mafuaaga na e ala ai ona fai atu. E eleelea le loto i le tagata na toilalo popo ai. E atili la na tiga le loto, ona o le le gata ina na malo Laauli i le palota, toe ata ina ua vaai mai ua malepe leaga o le latou lava le matafaioi na fafau mai le amataga, ia matuai malepe le faatuatua i le Atua Samoa tasi. A lea ua tau le faamoemoe. E le na o le toaono le na fai le latou galuega. Lavea ai ma Tuilaepa. Ioe. A fesili mai se isi ia te au, faafefea ona ou iloa alii Tuilaepa e sao lau tala? A lea na tautino lava e lana tama ulupoo. Tautino e le ulupoo, le hero. E le mafai la ona sese lau tala. Pe oo foi fai se lawsuit ia te au, a fai mai fatu. O ane la, vaai le mea. O ane vaai le video ai. Limoni. Fai mai Limoni. O le latou anavatau lea. O le latou, le a le upu na faaaoga e Limoni? E le i faaaogaina e Limoni le anavatau. O le a le upu? O le latou, se i tau mai se isi le upu na faaaoga e Limoni. O le latou lea, le a le upu, le a se isi upu e tutusa ma le anavatau? Somebody. Leai, se ua galo ia te au le upu. Leaga e tatau ona ou alu i le upu na faaaoga a sau ai leai, not manifesto. Leai le upu o le matou manulauti. My goodness. Ioe. Upu na lea na faaaoga. Upu na lea na faaaoga. A fesili mai la, a ua alu atu la i Samoa e faapea e ave au i le mea lea. Ia. Na. Sue ane la le video lea. E le i faia e se isi, o lau lava failautusi na ia tau mai i le lalolagi. O lau tou manulauti lea. Tou te le i faaaogaina le upu o le anavatau. Leai. Na faaaoga e oe Limoni le upu o le manu. O le matou manulauti lea talu ona tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa. O le a? O le taumafai e e faamalepe. Taumafai e talepe o le latou manulauti mai le fia tausaga. Na mai loa la, e te iloa gofie le reaction a tagata nei ina ua tupu. Ina ua tau lau o le faamoemoe, leaga o le latou faamoemoe lea. O le a? Ia talepe le vaega e fai manifo tulimanu ia i latou. A sau la se isi faapea mai ia te au, le a le mea ua e fai ai lena tala? Atu, a, le le tau, e le sau tala. E le sau tala. O le manulauti na fai mai, o le tou manulauti ua leva na tapena mai. E sese la pe sao le tala. E sese pe sao le tala. A fai o le manulauti, that's the anavatau. O le part of the anavatau. Ioe. O le mea lea na i o latou mafaufauga, taumafai e talepe. Ua fai fai lava ua vaivai le tamaitai Palemia. Ua na le mafai ona talia le mea. E mafai, e fua foi le a? E fua i le toe fall back o le tamaitai Palemia i le, ioe, i lana toeaina. Ioe. Toe vaavaalua, toe fai le fealofaniga. Ioe. O ina e fua i ai mea ia ou te talanoa atu ai. E le faapea ni au tala. E le faapea ua tau muimui. E le faapea ua tau, o lea ou te taumafai e reveal, expose. Ioe. Ia ma faamanatu pea, ma faamanatu pea nei mea. Ina ia, leaga o lea ou te talanoa atu i mea e i ai evidence. Lena, lena ou te fai atu ai i le tatou, ia i tatou, ia ou te faamalulu atu. Ou te iloa ua siliga lava le tatou Malo, ia ona ua tuai ia ona ou avea i ai ia le tatou link. Ia e leai se mea o i ai, e leai se mea o i ai, lea e i ai nai mataupu tatou te talanoaina. Ioe, So pe o uiga na Samoa e le o tulaga lelei ai, mo le mea o le ufiufi. Le tagata na te ufiufi le mea sese a le isi tagata. Ioe. O le mea na te ufiufi le mea ina ia. Ae vaai nei i le kamupinisi na toeaina ma le loomatua. O tagata na pai uma i le tofi Palemia o le atunuu. Ioe. Ua uma le mea foi lele ia Tuilaepa, alu atu nei se tala ia Tuilaepa e uiga. Faapea le tala atu, o ai e fai ai fia mea, o ia na saofai i fanua o Samoa i lena vaitaimi. O ia atu e fai, o ia na saofai ina. Avatu foi se tala ia Laauli, o Laauli na, pei o mea a tamaiti foi e fetuunai, e fefulituaai, e a foi, e a le tau o le upu, e faasinosino lima solo, e tusitusi lima solo. Ioe. E le o toe nā ma le laina. Ua pei lava o le ua pei lava o le emo le mata ia le mafaufauga o Tuilaepa ma lana vaega. Te tatou la e mafaufau, la e malamalama lelei foi tagata la e run i lalo o le HRPP i le taimi nei. La e ua run ma lo latou iloa e faalotolotolua pe tu mai le faatuatua i le Atua Samoa, pe tu mai le HRPP. O le tele ia o le question mark la i latou mafaufau i le taimi nei. Ioe. E le faamaualuga ia le prediction a le tatou polokalame ma le tatou auaunaga. E maualuga ia lau, e fua lau tala ia te oe ma lau prediction i luga o le a, o le mea tau o tapenaga. Lelei o tapenaga, e fua i ai le manumalo, tagata e manumalo. Ae fika ane la oe, o ai le itu le pito lelei tapenaga. Pei na o matua mea autalavou a matou ananei. E le i ai ni faamasino. A i lau lava faamasinoga, e sili aoao lava ia le matou pulega tutotonu. Ioe, o ananafi ma ananei, e afua i le a? E afua i luga o tapenaga. Faapena uma lava le mea lea i le tatou faiga palota. Vaai i ai le mea e o le faatuatua i le Atua Samoa i tasi i Savaii e fai le latou faalauiloa i Salelologa ma tapena atu ai loa le latou taamilosaga. Ae na muamua le faalauiloa a le HRPP i Savaii. Le a le mea na le taamilo ai loa right after? Le a le mea na le taamilo ai loa le toe foi mai Upolu. Ioe, toe foi mai Upolu fai se latou mea. All of a sudden ke u toe liliu le vaa toe feosofi i Savaii. Uma Vaimauga. Uma le mea lea na fai i tuutuu loloto leai nisi. Uma le mea lea na fai mai i Faleata. Ioe. Te ia u toe misi atoa isi nuu o Upolu. E toe oso i Savaii. O mea ia, tatou te faitauina ai, le a le mea ua feosoosofai ai faapea le mea tatou? Aisea? Aisea le mea ua feosoosofai ai faapea ia le tatou... E afua ona feosoosofai, ona e i ai mea o lo o manatu ina ia pai le latou taufaaleaga i le isi vaega ae le i o ese ma Savaii. Latou te silafia, o e faalogologo ia latou folasaga na fai. Ioe. E le gata ina taumafai e toe feau mea na latou faia, toe taumafai e tau mai ia Savaii atoa, o mea ia na matou faia. O le fale lea na matou faia, o le vaalele lea na matou faia, o le vaalele lea na matou aumaia, o le vaalele kako, o le kako plane, lea na toe atu le isi vaega toe faafoi, e le pasia le safety. Ioe. Na mea na le faamatala uma ai mea na pe a faamatala vaalele na tou faia. A o le mea lena e leaga ai. E omai faamatala mea tetele na latou faia, ae mumusu e faamatala le leaga o mea na latou faia. E faamatala na o isi mea, ae le faamatala isi mea. O le eseesega lena. Ia, tatou tilotilo loa le Samoa i mo mea o tapenaga, preparations. Ioe. A foi lea te fai atu soo lava le tala. E faafefea na operate le Atua le tatou te talitonu i ai? E faafefea? Ia, a tatou o a sailiili lelei, ia o lena. O le Atua tatou te le o vaai atu i ai o saofai mai. A o le Atua e tulivae ia tatou tatalo. Ia manino la, e le faapea na o le faatuatua i le Atua Samoa o la e tatalo. E muliga foi tatalo a le faatuatua i le Atua Samoa tasi, i tatalo a Fiame ma le Vaega. Moi lava le tala. Muliga foi tatalo a le faatuatua i tatalo a Tuilaepa ma latou. Ae ala la na ou fai atu e fua la i luga o tapenaga. Sa'i mea faamolemole. Ia, sa'i mai manatua foi o atu o au lea te avatu sao i le fale lau tautua. Lea faatoa faataunuu mai si au fanau. E fai atu ai le tala, mo le onosai le pisa o tamaiti, toe tia le toe mamao foi ia lau tautua mo oe Samoa i lenei vaega o le afiafi. Ia, le uiga lena o le tala. Taufai tulivae uma le tatalo, ae a tali mai la le Atua, e tali la i luga o le tagata e faamaoni i ana tapenaga. Mea foi la na alai na fai lata prediction. A predict foi la oe, e te predict i luga o ituaiga mafaufauga na. O mea tatou te vaaia i o tatou mata, o le a? O le tagata ma lana tapenaga. E tapena faafafine toaga. Every little thing e le misi le vaai. Ioe. E uma foi i le fale. E uma foi i le togalauapi, le mea lau, e a foi togalauapi ai. E a foi la le mea tau, e api ai. E foi a i le a? I le fai o upu, timai. Toe reflect agai i le itumalo e lua ia na latou uia. A uma le reflection, fai le lotu, ave i le Atua. O atu i le isi otuga i le isi, ua sui foi. O a mea sui? Sui le tagata tutoatoo, sui le tagata folafolaava, sui le vaaiga i mea uma. A o le va fealoaloai lava latou, e tumau le tagata lea, e tu i le va o le tutoatoo ma i latou ia e alolofa mai. A outou silasila foi la outou Samoa, mea na e le aoga na tatou vaai foi lele i ai. Manatua foi mea ia o road show. Na o foi tagata nei ave i le faamasinoga. Manatua. Na o ave i le faamasinoga. O le a le tali a le faamasinoga? E le mafai ona tatou o ese ma tu ma aga faa-Samoa. E le fai mai o le faaaloalo, ae u atu i ai le patu o tatou. Faaaloalo mai o, ae faataga faavalevalea atu tatou. Fai mai loa le faamasinoga, leai e sese tou tagi. E le se faatosina le o i nuu ma ave tupe pe. Seia vagana, ua le faaaloalo mai o. Mo au, e tatau pea ona ave le faaaloalo, leaga lea ua outou solituina eleele. Ioe. Ua outou agai atu i eleele. A leai ala se faaaloalo nuu, ave se tou faaaloalo. Ae le tele la pei ona fai, pei ona fai isi tagata, isi nuu o lo o tele mai le latou faaaloalo. Ae na o su i le 5 tausaga talu ai. Na o ave i le faamasinoga. Lea na malo ai na le faatuatua i le Atua Samoa. Ua a nei le tatou vaai. Na ou matamata i latou, pe fai ni latou faaaloaloga. Ia tau atu foi. Ia na fu vaai le matagofie, fale aoga mea. Fai ma fale aoga i nei tagata, ia le mea lea. Ioe. Ia, lena. Tapena faalelei le tatou faiga palota. Tapena faalelei le tatou faiga palota, faatuatua i le Atua Samoa tasi, le SUP, Samoa Uniting Party, ia, tatou na le isi vaega, ia, tapena lelei tatou palota. Tapena faalelei, tapena ma le fiafia. Vaai, o le fesoasoani i le tatou vaega le HRPP, te le toe taea outou anavatau. Ioe, Ua se taitaliga ua faitau e Samoa, anavatau outou, anavatau e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E pau lava le mea lea e i ai, o le tapenaga. Ioe. Lea la ua tatou vaai, ua le mamā loto i pasi na faaaoga, o lo o faaaoga. Ioe. E le o mamā loto i le mea. Taoto la le a foi, taoto la ia mea ia tapenaga. A o outou ia le toaono le tuli. O le a le tulaga o le tatou forensic audit? O le a le tulaga o i ai le tatou forensic audit? Pe mai tu le Apple leva na taunuu mai. E le iloa po o le a, po o fea o i ai. Ioe. E sau le Minisita o Tupe, lea ou te manatua le la 2, 3 vaiaso. O ia foi na folafola mai, na taunuu mai le vaiaso lea le tatou le forensic audit. Ae se i ave fono le Kapeneta, o le a le taimi e avatu ai i luga. A vai le la 3 vaiaso. Vai le la 3 vaiaso. O le a la le mea lea e faamatala mai ia tatou? E i ai mea e ufiufi. Ufi, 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 ufi. Ufi, ufi loa. Ufiufi lelei lena. Ae tou te ufiufi. Leaga lea e matau galu le aiga Sa Muliaga. E matau laulu le atunuu. Ioe. E faitau upu ma matau mea uma i le atunuu. E te matau uma atu lava. Fai le siapo lautele, fai mai Tuilaepa fesili le isi alii. Le a le tulaga o le tatou forensic audit? Ae tali le toeaina. A, se ua leva ona aumai. Ua leva ona i tua. The following week, fesili foi lea, ioe, ae tali foi ia le Minisita o Tupe, Minisita, le a tau o le Minisita, Minisita tausi. Ae tali foi, na taunuu mai le vaiaso lea na tea nei, the last 2 weeks, a lea o le tala na fai, na taunuu mai le vaiaso lea na tea nei, lea la e faatali se i ave i le Kapeneta, fai se tala a le Kapeneta, ia ona, ioe. A vai lea la 3 vaiaso, lea ua uma mai lava le lua vaiaso o le fasi i Savaii. A le faafefea ona fai faapea mea a tatou? O le manatu o tagata nei o le atunuu, ua vale le atunuu nei e fai i ai latou faiga. Ioe. A o le fia lena o lo o feagai ma tagata nei. O le fia lena, o le a? O le taimi e tulai mai ai le Malo fou ma toe tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa tasi. O le Tulafono o le afu o tagata nei. Mea na lea na finau oti faapea, aisea, e mumusu e oo i le mea lea. E finau oti, la iloa lelei lava, o ai le ufiufi i le forensic audit? O ai? Toeaina ma le lomatua. Minisita, Minisita, Minisita. Toeaina ma le lomatua, lomatua ma toeaina. E ua vaai la tatou Samoa i ai. E le faigofie mea o le a matematega. Ua i fale matega. Ua oo mai masaloga. E afua i se a? E afua ina ua le tautala i le tonu, moni ma le faamaoni. Ua le faamaoni mea e tautala i ai. E o ai? Minisita. Minisita o ai? Minisita o Tupe o le Malo Tausi. Ioe. Po o a isi tala o lo o ia aumai e le tulaga lelei o le tupe ma le a ma le a. E leaga o lea e faatali le tagata o le atunuu i le forensic audit. Lea la tau uma ai lava faatuatua i le Atua Samoa tasi. A lea foi e gagana ai le taitai o le faatuatua i le Atua Samoa tasi. O fea ea alii le tatou forensic audit e le i na alu ai tupe. Laauli said that. E sao. Manatua foi le polokalame foi lele ma Tusitala. Fofola le fala ma Tusitala. Na fai e Laauli Malietoa le tala lena. O fea e alii o i ai le tatou forensic audit ua leva na, a. Ia ua ala. O lona uiga, sorry, o le vaega ufiufi le vaega lea tatou. Le vaega ufiufi le vaega lea tatou. Ioe. Se na o mai. O mai si o atunuu e. Me se i fai ma le tonu a tatou mea fai faalelei a tatou amio. Ioe. E le na o le tatalo, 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 ma tapena, tapena, tapena. Ae musu e faailoa mea ia ua vaai atu i le atunuu. Pei ona fai atu e le e asa le faiva e le asa le masalo. Ioe. Le atunuu e mamala na upu ma na tala. Tasi lena mataupu ogaoga lea ua fai mai le isi auvaega lele o le Faatuatua i le Atua Samoa ma latou na faia. A lea ua fai atu le taitai o le itu a le FAST. Pea o i ai le tatou forensic. Na foi e taape le i. Ia na toe o o a le itu a le mea e tau o le Harmony Agreement. Harmony Agreement. Lea ua faaauau le Harmony Agreement i le leai o se sui o le HRPP e tamoe mo Lotofaga. Leai se sui o le SUP e tamoe mo Lepa. Na o sui a le FAST na ua ioe. Tasi lena pine faamau o le Harmony Agreement. Leaga lea na gagana ai lava toeaiina. O le latou maliliega, ua uma ona fai maliliega. O lona uiga, e le o se mea fou. E le o se mea fou le fai agreements, le fai maliliega. E le o se mea fou. O le ala foi lea o le toe fall back o le loomatua i le toeaina, e mafanafana i le leadership a le toeaina. E sao pe sese. Ioe. O le uiga tele lena Samoa, e ao pea ona o tatou tilotilo i ai i le matautia tele o nei faiga faapenei ua tatou vaavaai i ai. Pei ona ou fai atu Samoa, o le vaiaso lona 5 lenei o lau polokalame fou ua taua o le Lupe Faalele. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Aua ne i galo, o outou o lupe faalele e faia mai i le fuifui o itumalo e 51 o le atunuu. O outou o lupe a outou aiga, o lupe a outou nuu, o lupe afioaga ma itumalo. E faalele mai i fea? Faalele mai i le maota, i le malae o le tagati'a a Samoa. Malae na fafau ai ti'a a le atunuu. O lau lupe faalele e sau ma le faamoemoe i le Maota Fono e toe foi atu ma le lau olive e faamatala atu ia te oe Samoa, ua maua se ai mo outou. E le o le papau o le tai, a o te o atu ma le tala fiafia, e foi atu ma le lau olive o le tala fiafia. Ioe. Sua. Ioe. Ia. O lena. Outou o lupe faalele. O le faamoemoe o outou, faalele mai oe e lou itumalo. Ioe, lea na e oioi i lou itumalo, e tō mai lana pule. Ia tō mai le pule a lana itumalo e te alu e momoli i Tiafau. Fai mai la e alu itumalo, o oe o lau lupe faalele, alofa toe foi mai. Alofa toe foi mai. Le a le mea toe foi ai? Ia iloa foi i le mea na e sau ai. Ae le o le lele atu lava, faatoa toe foi lava ina ua toe fai le isi faiga palota. Le mea lena o lo o lapelapea ai sui tauva o le tatou atunuu. E uma loa le palota nei, le toe oo loa i le itumalo. O le lelega atu lava lea e lele atu ai lava ma le iloa atu ai lava, faatoa toe foi lava, e le foi ma se lau olive, ioe, ae foi ma loimata. Pepelo! Ioe. Lava lau tautua mo oe i lenei afiafi. Lava lau tautua mo oe i lenei afiafi. Tatou toe faamalulu atu, ia ona o le sasi o au faatoa ou toe manatua ae le tatou link. Ia atonu e i ai se taimi, ia, e toe maua ai se avanoa, ia, mo le alii. Ae mo le taimi nei, ia, Samoa le atunuu pele. Tatou umi, a tatou mafuta umi foi, le manaia. E lelei lava si fiafia puupuu, ia, lena sweet and short. Ia po le short and sweet. Ia faapena. Ioe. E i ai le talitonuga, lau Afioga i le Taitaifono, Taitai o le tatou aiga, Sui Taitai ma le Sui Taitaifono, o le Teutupe ma le Sui Teutupe, o e oo i sui faaolioli ma le Vaega 20, ia i ai le agaga o le Atua ma outou. Malo le loto mau, malo le loto tetele, ia fai mo outou tofi o lo outou itumalo. Fai mo outou tofi le faamaoni e tautua i le atunuu. Ioe. E le aoga atoa le 200, le 2 miliona ua sii ai pe a outou le faamaoni. E le aoga atoa. Ioe. Leaga aisea? E afua mai ia te outou le faamaoni e palepalealuga ai le 2 miliona. Amuia outou. Amuia Samoa. E ia Tutuila ma Manua. Le atunuu e tele tupe. Tatou te le o faalogo i isi ituaiga mea faapea. Oa, o tofu le itumalo, Saole ma fea, ioe, ia ma se tai fia miliona. Le o mafai ona fai. A o le a le mea lea ua taumafai e taitai o lo tatou atunuu? Ua fia tausaga o taumafai e o atu e fau lea mea, fau lea mea, fau lea mea. Toeitiiti tau i le lagi fale-tioata. Toeitiiti lava mai se Iesu ua latalata atu se fale ia te ia. E auma na mea, ae ola fia ola le tagata. Ioe. E mafai ona ola tagata without fale maualuluga ma fale tioata. E mafai. Ae le mafai na ola Samoa na o fale tioata, ae leai ni tagata. Ioe. Ia, manuia tele le tatou Vaega Faaupufai. Ioe. Tatou toe feiloai taeao i le taimi lava le tasi. Mo le taimi nei, o la outou auauna, Tuilaepa faafetai Lio Sua, ia ou te faatofa faasoifua oe Samoa.